kanan, Bu, koné tiang nggih, ke kanan. Oh, ke kanan. Nggih, ke kanan, kanan. Soalnya tiang kalau kelihatan dari kiri nika kénten gendut. Hah? Kanan, Bu, kanan, kanan. Kanan, nggih. Ke belakang nika wastané. Oh, nggih, nggih. Kanan, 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 kemu, kemu, kénkén sing nénék. Kanan, kanan. Kanan. Nggih, nggih. Kanan. Nggih, nggih. Ke belakang nika, Bu, kanan, niki kanan, niki kemu kanan. Merikiang, Bu, merikiang. Ke kanan, ke kanan. Pang sing ngenah yang tembem, Bu. Ibu ini bisa sih nyalon sebenarnya. Kan mikir ngayal di rejang rencang loh. Anak apa ketagih bis, ketagih tanah. Marah sudah bapak siu. Apa? Pakai tebang. Aduh! Bangun, Pak Nyi, eh? Aja, apa nyebrang kéné? Kayak iba. Gelap, eh? Apa mau beli? Balon? Ngeongean? Mé, yang ulung, Mé. Nah, balon nyi betekok kéné. Mé. Apa? Petau ke gelang, eh. Apa kuang pipis? Sas bebang pipis, yu. Kanan, Bu, ngerti sing kanan, Bu. Kéngkén ya, Pak. Oh. Apa? Kena sing cerebat, gena. Kéngkén lo, kéngkén, kéngkén. Yang ulung. Dia ulung. Ulung itu, oh, kéné to, Mé. Yang kan tuni mapelalian, apa adané, cebur-ceburan kéto, Mé, oh. Mapelalian cebur-ceburan kéto, uling balé kukulé, Mé, kéto macebur yang kéto, Mé. Mé, mesti ada rodron, ada rodron mesti sing. Kéto coba nyi beganti nang kéng ngigel, mesti dong payah nyi pelaragan, mapelalian, boleh begitu kecok cuma, jangan dibanjang, kecok, milahan, kecok. Udah di balti paling aja, eh. Tak dua, udah bisa dua. Jangan, to, Resti gitu, bos, buat nyi. Jangan pernah sini lengil ronan. Jangan kéngkén nyi. Kuang pipis, Ben, ha? Ngeling, kebak, benyi, eh. Kita ngayah di pura, nah. Menyes-nyes, benyi, sudah payah. Sing. Ada rodron? Sing. Masih cari mau ada satu. Sing, sing ada matatu né, sing ada. Tah, cuman, Mé. Kéngkén. Kéné, Mé. Kéngkén. Ya, pragat kana kéné, kana kéné, guling tuni panyi. Sing ada rodron tapi, tapi. Buka maskernya. Sing dadi ngepang. Aduh, Ratu. Uling tuni suba oré, suba payah tengil banyi. Aduh, kéné bungut nyi cara bunjair nyat-nyat. Aduh, oré tengil banyi. Aduh. Siap, nggih, Bu. Aduh, niki masalah kehormatan tiang, Bu. Sebagai wanita, Bu, sebagai wanita ngelah anak kéné bungut bengsang, bengsong, toleh, cara bunjair nyat-nyat, Bu. Aduh, kéngkén bungut nyi. Aduh, Ratu Betara, gigih nyi. Jadi cara sengau, Ratu Betara. Ini gua hilang giginé besi, Mé. Masa di balé kuning ngedek ino, jadi paling anu, kalang-kalang barongi, barongi nogen magenep giginé, kéto. Sing adi beneng bang bengin petau deh kira lama. Makanya malu, telepon malu. Ini apa telepon Mémé? Pecalang, eh. Adi pecalang telepon Mémé. Telepon malu, Satpol PP. Adi Pol PP, men telepon. Nih, nih, nih. Tibum. Telepon. Oh, tibum nyana juka nyana Mémé, juka nyana. Juka, juka. Nih, Mémé ngelah pidan. Mémé waktu bajang sengubung pidan nak kéto. Ih, milahan diuber-uber para pria lo. Yé, artis-artis nih, nguber-nguber Mémé pidan waktu bajang no, telah mulai belabuh pidan Mémé. Ih, Mémé ternyata pidan lu plegal lo, Mémé pidan berarti jegég Mémé pidan lo. Ih, jangan salah. Jani men Pak, nah, Mémé ni jegég pidan rebutan jani panakné ngonggong kéné, nyanan ya ambil pidan dong. Sing cara mémé mesti rebut-rebutan. Makanya mémé pidan-pidan ulung tuh uber-uber cowok-cowok ganteng, onyang artis-artis nguber. I kéné, artis I Anjis Mary, habis tu Pirky Prasetyo, habis tu Parcel Brimintia. Aduh, bau-bau dan anaké Parel Brasmastia. Oh, gitu no. Parcel Bras Kencur. Parel Brasmata, gitu no. Parel Bras Mata. Nah, tuh, Bang. Tuh beda mémé nguber jani, telepon mémé timpal mémé waktu SD. Ya. Nih, ada. Ada timpal SD, telepon dokter, telepon. Iya, timpal mémé pidan, ané SD pidan, jadi suba jadi dokter, ngelah klinik. Nih, klinikné adané Klinik Kamandani Dental Beauty. Oh, Klinik Kamandani ya? Ah. Udah ngas mémé nih pidan menang-menangin gigi nih tuh. Iya, makanya gigi mémé tuh cegak jani ya, lebih banyak yang jani nguber. Gak enak sih gigi gitu. Nah, entos malu, pidan yang nguber tuh liu, jani tambah lebih banyak nguber, pang nyak jegég, langsung ke Kamandani Dental and Beauty. Jadi telepon Dokter Wulan. Dokter Wulan. Ini ada. Jegég. Jegég nih. Swastiastu. Ya, Dokter Wulan, siap. Ulung. Swastiastu. Iya, Bu Dok. Nggih, Gék Sekar niki. Nggih, nggih. Niki panak tiangé niki, Gék Tut niki, penengil-nengil poloné. Alah, bodoh. Nah, siap. Oh, wénten? Oh, wénten ring klinik? Nggih, niki longgong IG-né nika. Nggih, batu, Pak, Pak. Dan setelah batu trotoar. Oh, mangkin. Oh, bisa. Enggak, enggak. Setelah dokter langsung penanganan nak lu cepet. Nggih, mangkin tiang mrika, Bu Dokter, nggih, tiang kari di Sanggul niki, mikir ngerjang nénten niki, berarti mikir ngerjang. Mangkin bisa. Oh, nggih, nggih, terus. Nah, ini Bu Dokternya aja. Yang mrika dokter mangkin. Ya, seperti ini. Nggih, terus, Bu, nggih. Dah. Enggalang, enggalang. Nggih, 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 nggih. Nah, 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 nah. Mbak, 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 Mbak. Di ruangnya salon, di ruang. Ngebon, malu, Mbak, ngebon, malu, ngebon, ngebon. Ih, cerewet, isi ngebon. Sing ngubah buah? Sing. Bang. Lima. Eh, Mék, Mék, dua macam. Oh, eh, kudiang tuh, eh, kudiang tuh. Jadi, tunggu. Oh. Otaknya 36. Tunggu-tunggunya. Tunggu-tunggunya. Oh, iya. Mék, antiang. Silakan. Swastiastu. Swastiastu, nggih. Dah, pasangin gigi, Mék. Ayo, itu, Mék. Misalkan dokter gigi, Mék, yang pasangin KB yang gini. Niki, Bu Dokter Gigi, swastiastu, Bu Dok. Swastiastu. Ayo, ngiring, ngiring, dumun. Nggih. Aduh, Bu Dok. Kenapa nih, kenapa? Niki, bungut panak tiang cara bujair nyat-nyat, nangkil. Kenapa nih, Kak? Niki, kénten, niki ngerjang ayah di pulau tiang kari masanggul di kéné, di salon, niki kecak-kecok, niki jeg timpal né. Kéné pongak gigina trotoar, Pak, nika. Pang jegég, Mang Dokter. Nggih. Mungkin kénten nggih, makarya gigi nggih, makarya gigi yang baru nggih, anggap ten pongah kénten nggih. Cara nika, nika? Nggih, kan kasusnya seperti niki. Oh. Niki giginya ompong, nanti kita buatkan gigi yang baru nggih. Nanti kita buatkan namanya bridge atau gigi tiruan jembatan. Ih, berarti internasional gigi yang ini. Makanya fasilitas di kamar mandi nak lengkap. Ih, Bu Dokter pidan ajak SD TK pidan. Kayak ada cara. Oh, ini cara memang kita yang timpal dulu. Dari playgroup nih, dari playgroup, terus dari taman penitipan anak. Lantaran saya mau titip ke Mangkin sampun sukses mangkin dokter, mémé mangkin celeng amah. Ini kan mula kéto memang jangan mula kénten dok kan. Nggih, ledangan dok nih. Niki nih, rumah malah niki tempel niku di semén dados. Ada di semén. Di semén niku di Bridge, bridge gitu, bridge, bridge apa? Bridge. Bridge. Oh, bridge. Oh. Nyuwus buat nih orang bridge. Nah, itu maksudnya ini. Tapi punang pang ten sakit ini. Nggih, ten. Tidak ada rasa sakit ya. Cuma sakit dikena. Ngelakuin panak kéné. Pajang désa, pajang semumbung. Ya, nak kénten dokter di désa nggih, nak liu. Niki kembang désa, nggih. Setengah tel, nemuin tunut-tunut lah. Bang. Bang, mangkin pongek kéné mangkin ada kembang api niki, kembang rampé. Kembang rampé bin kénten lebung. Ini kedai itu yang aja. Yang cang teka-teka. Eh, dok, dok, pang cara di foto-foto ini cara. Ini adanya panak ni Kadé, dok, dok. Si, panakné I Lanang Hermansyah. I Lanang? Lanang Hermansyah. Oh, kira adanya dokter tuh. Ini adanya tuh. Nyén. Kéweh aja ada. Gurel, nyén Gurel. Aurel. Pang cara pun juga. Oh, nggih. Jegégné tuh ngidang cara nika, giginé ngidang cara nika. Oh, nggih, kénten sing ngidang mesin-mesin dah abedik-abedik. Ya, cara mantan tiang dumun nika. Anu itu nika akéh model mantan. Nggih, Anjas Mary. Oh. Heeh, Preki Presiki. Heeh, sama Parcel tuh. Nah. Parel. Oh, Parel. Oh, kan dalam. Eh, terus, terus, terus. Ayo, ayo, cantiknya dumun ya. Dikumur dumun nggih, agak lama nggih, sebelum mulai perawatan nggih. Eh, Mé, bakal gelekan kan dia gelekan. Sing dadi men, jan, jan, jan. Aduh, kan dia gelekan. Kumur, ya, kumur, untungan, untungan, kumur. Coba lagi ya. Coba kembali gini ya. Ada juga nih. Coba jegég ya nih, primadona mémé, bungan natah mémé, bungan kembang désa, sing nu kembang rampé, cara Bu Dokter busan. Coba jadi kembang désa. Coba jegég, mani bin kecok-kecok nah. Man, sekali gigi kéné mani, amun bin kecok-kecok, mani gigi semal, ngawang mani. Tadi gigi semal, kan di dokter Ulan yang menangin mani. Dokter Ulan, semoga mani bin tanganin dengan semaksimal mungkin lagi ya. Lamun nyén kecok-kecok itu, sing nyak sing ngajak mani bina. Oh, terus ketok banyak. Doyan jepit-jepit itu jegég. Makasih, makasih, Bu Dokter. Terima kasih ya, Bu Dokter. Aduh, Bu Dokter. Terima kasih, Bu Dokter. Aduh. Kénten ya, Bu, suksma ya, Bu Dokter nih. Ledangan niki, bungut panak tiang niki usah. Saya lamunnya bin mani kéné mani ten tiang ngajak ke bin kéné bin ke trotoar belum niki, niki nak sing bisa nengil-nengil niki. Ledangan niki nggih sing bisa nengil niki. Beda, Bu, nggih, pernah kecas-kecas maling nggih. Ah, ndak dikecas-kecas. Ada kecas-kecas. Oh, dan paling jungkiling dogén ya. Hah? Giginya rod-rod nyana. Ini untung Bu Dokter cantik nih, memang penanganan yang sangat luar biasa sekali, memang nih. Aja. Aja, sampunang yang keras-keras ya, yang lunak-lunak aja dulu sementara nggih. Udah tuh cerita batu dan oh. Yang batu dar. Mending keras-keras, kuning. Maksudnya adeng-adeng ajeng nih pilihin, ada apel kono sibak. Oh, sibak. Sate kono dol langsung cakol oleh. Sing dadi aun yang gini mau dan yang anu. Harus tebis-tebis, habis itu makan, adeng-adeng harus tunjukannya manja. Oh, segitu. Iya. Nggih, suksma Bu Dokter nggih, niki tiang dumugi rahayu. Santen kenak nggih, Bu Dokter nggih. Nggih. Ini kan, Nek. Nak mula dini paling luwung, ah. Ini kan yang ngerjain nih. Aduh, Bu Dokter, suksma Bu Dokter. Mék, Mék. Aduh, aduh. Gimana aja yang main, oh? Aduh, ulian Kamandani né, oh, bong aja. Ulian I Kamandani, ba jadi mémé jegég. Jadi I suba jegég harus berterima kasih di Kamandani Dental and Beauty. Dong, bin, bin, kita ni, kecek-kecek banyak.